Nyob zoo, ntawm no peb ib tsoom phooj ywg, peb cov niam cov txiv los yog cov me tub me nyuam, nej txhua leej txhua tus, ib tsoom mloog nej caum kuv los yog cov tsis caum kuv, nej los peb mloog sob lus kuv tham no, kuv yuav tham ib sob lus rau cov uas lawv mus kev cai tshiab. Mas sob lus no mas kuv hais rau na, peb cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, kuv los tsis yog kuv yuav nim no tsis muaj phooj muaj ywg rau cov kev cai tshiab. Phooj ywg cov kev cai tshiab los kuv muaj coob muaj ntau, cov kev cai qub los kuv muaj coob muaj ntau. Tiam sis lo lus yog tsis tham ces zoo li yuav tsis tiav, tsis hais zoo li yuav tsis ntxaws. Kuv thiaj los muab cov lus no coj los tham. Leej twg ua tsuas raug leej twg na, leej twg nrog peb tawm ncauj tawm lus saum huab saum cua rau txoj kev ntseeg, tsuas raug tus ntawd xwb os. Peb cov zoo phooj zoo ywg, cov niam cov txiv uas nej cov xib hwb los xij, nej cov neeg ua phooj ua ywg sawv daws koom teb koom chaw koom zej koom zos nyob los xij, nej ho yog mus tshawj lawm, tiam sis nej mus ncaj mus ncees, nej mus txoj kab li kev cai lub ntiaj teb no rhawv tseg. Sob lus kuv hais no tsis txhob raug nej na. Nej txhob mob siab, nyuj ua ces nyuj thauj, nees ua ces nees ris. Ho peb cov kev cai qub los yog peb ho tsis tau muaj tus mus nrog lawv cov no los sib tawm tsam hais txoj kev ntseeg, peb poj ua tseg yawm ua cia, coj noj coj ua, xeev xwm peb lub ntuj puag thaum ub los txog ntuj hnub tav li no los nej tsis tau tham los lawv cov kev cai tshiab txawm hais rau nej hais tias cov coj dab los coj qhua coj kev cai qub los nej txhob mob siab mog. Tej zaum lawv hais peb xwb, kuv hais rau nim no nej sawv daws. Ho cov mus kev cai tshiab los peb hais tias cov ntseeg los cov mus tshawj los peb yuav tsis hais nej na. Peb tsuas yuav hais txij tus nrog peb sib tham, tus tuaj tob thuam peb los yog tus tuaj muab peb txoj kab li kev cai no coj mus ua nyuj taug ua nees caij, coj mus luam peb txoj kab li kev cai no puas tas ntsoog tas. Peb tsuas tham tus ntawd xwb, kom cov niam cov txiv zoo nej txawm mus kev cai tshiab los kom nej noj qab nyob zoo, nej nyab xeeb. Es peb tsis yog hais nej hais no xav. Mas sob lus no mas kuv hais rau peb cov niam cov txiv no tag lawm, nej txhob xav li cas rau peb, txawm hais lus zoo thiab lus phem los nej txhob xav li cas. Hais ncaj os, maum aub yug tau ib co me nyuam na, koj sim tuaj cev tes ntsiab seb maum aub yeej tos koj xwb xwb nkaus li. Maum npua yug tau ib co me nyuam, koj mus muab zes npua pem maum npua los, maum npua yeej tos koj dhuav koj. Tiam sis koj yog tus tswv ces maum npua tsis paub cas rau koj xwb. Mas sob lus no mas nws mus rau sob ntawd, yog koj ntseeg koj dab koj qhua, koj niaj hnub ntseeg lawm ces rho plaub yuav mob nkag, hais lus yuav mob siab. Hais lus ces yuav hais lus phem lus zoo ua ke. Tsis yog peb yuav sib tham sib sab laj txog kev noj kev haus kev tshoob kev kos, kev mus thaj teb koom chaw. Txoj kev no yog peb txoj kev sib cav sib ceg saum huab saum cua, txoj kev sib thuam los mus rau hauv koj lub qhauv qhuas kuv lub qhauv qhuas. Ces yog li lawm ces lo lus zoo los yuav muaj, lo lus phem los yuav muaj. Es txhob sab rau nej cov sab nraud, txhob sab rau nej cov uas nim no nej txawm mus kev cai tshiab lawm los nej yog tus neeg zoo li tus xyoob tus ntoo, nej nyob tus yees, nej tsis co, tsis pub cov lus no raug nej na. Sob lus no kuv yuav rov qab los tham ob peb los. Sob lus kuv tham no hais txog tham cov uas nim no kev cai tshiab. Qhov thib ib, pib lub hauv paus chiv peev huam yuaj, yog pib los ntawm tus Vam Txawj Xyooj no na. Tiam sis kis toj kis pes los rau tom qab no ces nws kis los mus rau cov nim no uas Hmoob Nyab Laj. Hmoob Nyab Laj los kuv tsuas hais tus phem xwb os, cov niam cov txiv nyob Nyab Laj teb na. Nej cov ua me tub me nyuam los kuv tsuas hais tus phem xwb os. Kuv tsis hais tus zoo na, tus coj dab tsaws qhua los yog tus tseem nyob txoj kev cai qub kev cai tshiab los yog koj nyob tus yees kuv nyob tus yees, koj tsis txhob thuam kuv tsis txhob thuam koj, txhob raug tus no na. Tsuas raug tus neeg phem xwb os. Mas txawm yog nyob teb chaws twg los cov lus no kuv ceeb toom rau nej los kuv qhia rau nej kom tag nrho. Tus Vam Txawj Xyooj no, nws tuaj muab peb txoj kab li kev cai coj mus tham npaum nkaus li tsuav zaub nyuj zaub npuas saum uas nim no tog tau ib niag ib xyoos no, nws tsis tsum li. Ces yog tsis tham ntau ces tsis ntau, tham ntau ces cov tuaj cov duab AI na, cov duab AI no tsis zeem tsheej hais tias yog leej twg li na. Tiam sis tus kuv tawm tsam los yog nws tawm tsam kuv no mas yog tus yim leej os. Mas kuv tsuas hais ntawm tus yim leej na. Kuv hais rau koj, sob lus no kuv yeej tsis xav nrog nej sib uas sib tawm tsam li na. Koj mas nyuam qhuav tuaj peb hnub no ces kuv nyuam qhuav tawm tsam koj yog peb khej lus los yog li cas rau khej no xwb os. Tiam sis qhov kuv tawm tsam koj ntawm Vam Txawj Xyooj tuaj lis peb cov kab li kev cai no, tiam sis mas Vam Txawj Xyooj hais los koj qhov zoo thiab qhov phem kuv tsis hais rau koj na. Tiam sis kuv tias koj yog tus tuaj tshiab, koj tsis yog tuaj tua hluav taws, koj tuaj txhawb Vam Txawj Xyooj, koj tuaj ntxiv Vam Txawj Xyooj na. Cov lus yog cov no. Mas kuv tsis nrog koj tham ntau ntau lawm, kuv tsuas hais lo hais tias koj hais tias yog kuv tsa ncauj tsa lus hais tias yog koj nrog Vam Txawj Xyooj poj niam pw, Vam Txawj Xyooj nrog koj poj niam pw. Lo lus no yog tsis muaj lub hauv txim taws yuav tsis kub lub hauv toj na. Kom koj nco kom zoo zoo os. Es koj yuav los nrhiav cai rau kuv hais tias koj yuav foob kuv. Koj hais ib los los txhaum koj, ob los txhaum koj, koj tuaj dab tsi? Koj nyob koj tom tsev xwb, koj txhob tuaj xwb. Koj yog ib tug neeg tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug, nrig cwj tuaj nrhiav dab dig. Koj yog ib tug tuaj tob thuam, Vam Txawj Xyooj thuam tsis tau koj tuaj thuam lawv qab puas yog? Ces cov lus no koj tuaj txog mas hais ncaj qha os. Kuv twb yeej hais rau koj hais tias rho plaub mob nkaj hais lus mob siab ces koj hais tias yog hais li ces peb swb lawm, es peb thiaj tias yog nim no peb hais lus li ntawd. Tiam sis lus sib cav sib ceg yeej yog li os, swb thiab tsis swb los yeej yog cov lus no na. Vim peb nyob peb koj tuaj thab peb ne, Vam Txawj Xyooj tuaj thab peb ne, ua cas lus ib puas tsav yam muaj ntau ntau, ua cas yuav tsis tham? Ua cas koj, Vam Txawj Xyooj cov lus Vajtswv, Vam Txawj Xyooj twb keej npaum li ntawd cas Vam Txawj Xyooj tsis tham? Kom Vam Txawj Xyooj tau laj mej pej xeem, tau pab tau pawg coob, es Vam Txawj Xyooj yuav ntxeev taw rooj es Vam Txawj Xyooj coj ib yam, Vam Txawj Xyooj tuaj mus tham ib yam, es lo lus no koj hais tias Vam Txawj Xyooj tham yog lawm no yog? Mas sob lus no koj hais tias yog kuv swb koj lawm ces koj zam txim rau kuv, kuv tsis kom koj zam txim rau kuv na. Koj tsis txaus siab nyob ntawm koj na. Kuv tso koj kev plhuav, kuv tsis tau tshub muj tsim txom koj es kuv tsis tau nrig cwj nrhiav dab dig kuv tuaj thab koj, kuv tuaj hais koj. Peb sib nim no hais txog txoj kev ntseeg xwb. Es koj tuaj txog koj tsis tuaj tu plaub tu ntug, koj tuaj tsa Vam Txawj Xyooj cai. Cov lus no ces koj thiaj mag lo lus hais tias ua no Vam Txawj Xyooj neb ua neej nyob, koj ntseeg Vam Txawj Xyooj npaum no, Vam Txawj Xyooj ho ntseeg koj npaum no, puas yog neb noj ib lauj kaub mov? Koj nrog Vam Txawj Xyooj poj niam pw, Vam Txawj Xyooj nrog koj poj niam pw, es neb sib ntseeg siab npaum no los ua cas? Es nqaj kab ntaus nrov tib lub suab, es koj tsis paub Vam Txawj Xyooj cov lus Vam Txawj Xyooj tuaj hais peb no yog tub qaug peb npaum li cas, yog siab peb npaum li cas? Es koj tuaj txog koj tseem tuaj tsa Vam Txawj Xyooj cai hais tias yog Vam Txawj Xyooj yog hais tus hais yog lawm, hais yog lawm. Lo lus yog qhov no na, koj thiaj mag qhov kuv hais no na. Yog tseem me me xwb os, yog kuv hais ntau npaum kab pum hais thiab mas koj tuag sawv ntsug na. Tiam sis mas kuv tsis ua nim no hais npaum li Kab Pum hais, kuv tsuas hais no rau koj xwb ces koj twb muab txim rau kuv lawm. Tiam sis koj hais tias yog kuv swb koj lawm, kuv swb thiab kuv tsis swb los ncauj lug kuv tsuas hais rau koj li ntawd xwb na. Koj yog tus tuaj thab plaub na. Kuv hais rau Vam Txawj Xyooj yog kuv hais pes tsawg zaus lawm, kuv mam tham cov lus no tom ntej rau koj. Mas sob lus no kuv tsis tau tias kuv swb koj. Koj yuav nyiam nrhiav plaub nrhiav ntug es koj yuav coj kuv mus foob rau qhov no tib nyuag lo lus no koj coj mus foob xwb los koj mus foob koj, kuv tso lus pluav rau koj na. Koj txawj koj ntse na, tsis yog kuv tsis muaj qhov ncauj, tsis yog tsis muaj lub teb lub chaw. Nqe thib ob, koj hais txog ntawm sob lus kuv tab nyiaj rau koj hais tias koj puas tseeb yog nyob teb chaws Amelikas no tiag, los koj tsis tseeb nyob teb chaws Amelikas no. Los sob lus no koj hais rau kuv tias kuv tuaj nrhiav koj chaw nyob, kuv tuaj nrhiav koj teem caij teem nyoog rau koj yog txhaum kev txhaum cai. Txhaum los mas, yog wb yog muaj teeb meem dab tsi, nim no wb sib cav sib ceg txhaum los mas, tiam sis qhov no tsuas yog sib nug los yog sib taab txoj kev tias koj puas yog nyob teb chaws Amelikas no tiag tiag. Ua cas koj yuav siv duab es koj yuav tuaj hais cov lus li cov Hmoob Nyab Laj es tuaj tawm rov qab nrog Vam Txawj Xyooj tuaj tawm tsam cov uas coj kev cai qub na. Tseeb yog koj nyob teb chaws Amelikas no tiag tiag, Mem Tsheej wb tab nyiaj ib no tsib, tsib no 10. Cov lus no kuv yeej hais li no xwb lauj. Kuv tsis tau yuav tuaj nrhiav koj txoj kev ploj kev phem. Koj tsis tau hais ib los phem rau kuv, kuv tsis tau hais ib los phem rau koj lauj. Peb tsuas sib cav tias koj puas yog nyob teb chaws no tiag xwb lauj. Tso lus rau koj, koj tsis txaus siab nyob ntawm koj thiab qhov no na. Yog koj ntse os, es koj tuaj txog mas yog txhob hais siab koj xwb os, txhob hais lus mob koj xwb os. Yog hais lus mob koj ces koj yuav tooj nkuav ntag, koj yuav muab txoj cai no coj mus twb rau nom rau tswv os. Koj twb yog zoo li no koj tuaj dab tsi? Koj puas hnov sawv daws sib tham saum YouTube no sib ceg npaum dab tsi no? Koj yog koj paub los koj tsis paub? Mas sob lus no kuv cov qub lus kuv tsuas tham npaum no rau koj xwb na. Mas sob lus tseem ceeb kuv yuav nrog koj tham. Koj hais tias cov lus kuv tso ua pov thawj ntawm Vam Txawj Xyooj tuaj tob thuam peb uas txoj kab lis kev cai no na, mas yog ua cas Vam Txawj Xyooj tuaj nug zoo zoo lawm puas yog? Ua cas peb ho tsis qhia Vam Txawj Xyooj? Yim Leej, koj twb yog ib tug paub tab hnov xaiv, koj twb tsis kam muab koj lub cev yeeb yam ntaj ntsug tuaj qhia rau peb paub ne. Es koj twb ntse theem npaum koj, koj twb xav ua tus neeg tsim txiaj npaum koj ne. Es koj puas xav hais tias peb yuav muab cov no coj mus qhia Vam Txawj Xyooj mas? Es yog peb qhia Vam Txawj Xyooj no, Vam Txawj Xyooj yuav xaab pes tsawg qhov teeb meem rau peb cov lus no thiab mas? Twb yog Vam Txawj Xyooj ntxub ncaug txog txoj kev cai qub no Vam Txawj Xyooj thiaj tuaj siv cov lus tuaj hais, hais zoo thiab hais phem los tuaj hais txoj kev cai qub no na. Qhov thib ib, Vam Txawj Xyooj yog ib tug neeg yog mab qus. Vam Txawj Xyooj los tom hav zoov los na, Vam Txawj Xyooj tsis paub dab paub qhua. Vam Txawj Xyooj yuav los nim no nrhiav kev thawj thiab los yog nrhiav kev coj dab coj qhua. Vam Txawj Xyooj los nug kev txwj kev laus, tsuas yog Vam Txawj Xyooj mus nug ib tug puas yog? Es Vam Txawj Xyooj tuaj tso rau saum huab saum cua yuav thoob ntuj thoob teb. Qhov thib ob, Vam Txawj Xyooj paub cov lus no, Vam Txawj Xyooj niam thiab Vam Txawj Xyooj txiv, Vam Txawj Xyooj pab Vam Txawj Xyooj pawg, Kaim Vaj paub cov lus no, ua cas Vam Txawj Xyooj ho tsis mus hais tias kuv txiv los yog kuv hlob los kuv txiv ntxawm, cov kev cai no coj mus li cas rau li cas, li cas coj mus li cas, es lawv qhia Vam Txawj Xyooj hauv vaj hauv tsev. Qhov thib peb, yog Vam Txawj Xyooj yog ib tug neeg tsis mus kev cai tshiab, es Vam Txawj Xyooj tuaj kawm nim no uas nim no kab lis kev cai, Sawv daws qhia yog li koj hais tiag, tias yog cas peb tsis qhia Vam Txawj Xyooj tiag. Tiam sis xub thawj ua ntej ntawm nim no los mus ntawd Vam Txawj Xyooj yeej xub tob thuam cov nim no thawj lwm tub ncig, tob thuam me txiv neeb txiv yaig, tob thuam peb daim xwm kab, tsis paub hais li lauj. 100 tsav yam xa las Vam Txawj Xyooj nim no ua thuam tag, hais tag. Qhov thuam thiab qhov tsis thuam, kuv hais rau koj, qhov hais tias nej cov txiv neeb txiv yaig mas tsis ntse, tsis paub npaum peb cov nim no xib fwb. Nej mas hnav khaub ncaws tsis zoo, hnav khaub ncaws khaub hlab tsw phem. Peb cov mas peb hnav zoo. Qhov no ne, es yog cov lus no yog cov hais lus zoo los hais lus phem? Vim txoj kev cai tshiab thiab txoj kev cai qub no tsis muaj leej twg pom hais tias yog ib qho yuav tsa tau neeg sawv, ib qho yuav hais tau neeg tuag, ib co yuav hais tau nyiaj kub tawm, ib co yuav hais dej ntws tau. Tsis muaj li na, Yim Leej. Tsuas yog peb teev los rau peb lub neej xwb, peb teev los rau peb txoj kab li kev cai peb coj peb ua neeg nyob. Koj yuav kom peb mus nug mab nug suav, peb mus nug mab suav los mab suav tsis qhia peb os na. Mab suav yeej coj ib yam li peb coj xwb os. Mab suav yeej tsis pom nyob qhov twg os na. Cov kev cai qub txawm tuaj nug nej cov kev cai tshiab los nej yeej tsis pom nyob qhov twg, nej muab tsis tau ib qho zeem tsheej rau peb. Es sob lus koj hais kom yog vim peb tsis qhia Vam Txawj Xyooj, es peb thiaj muab cov lus no tias yog Vam Txawj Xyooj tuaj tob thuam peb na. Sob lus no koj lub hlwb xav rov qab los ua cas? Vam Txawj Xyooj yuav muaj qab ntxhiab tuaj nug dab tsi nws? Es nws yog ib tug coj dab tsawv qhua los? Es nws tsis paub dab paub qhua es nws thiaj tuaj nug los? Yog nws tuaj nug zoo los nug phem? Peb hais khib ces nws hais khub ntag os. Peb hais ib ces nws hais ob ntag os. Cov lus no kuv hais rau koj uas nim no Yim Leej na, koj ntos txog kuv thiaj hais koj. Hnub Vam Txawj Xyooj tham tag cov lus no na, lo lus koj hais tias kuv nim yog tus coj kwv coj tig coj noj coj ua, kuv tsuas yog hais tias tus coj dab coj qhua ntawm kuv pab kuv pawg, kuv tsis tau yog yuav mus coj hauv luag qhua vaj tsab xeem li hauv luag pab luag pawg. Kuv tsuas coj dab coj qhua los coj noj coj ua los coj dab coj qhua, kuv tsuas coj kuv ob tug nyuag kwv tij xwb. Ces koj muab liam hais tias kuv yog ib tug neeg loj paub tab coj dab coj qhua. Koj nrig cwj tuaj nrhiav dab dig, koj txhob txwm tuaj xaub lib npa luam, coj cov lus no tuaj, luag hais ib los ces koj yuav muab tshooj 10 los na puas yog? Koj puas yog tus neeg tuaj thab plaub? Tus neeg mus kev cai tshiab lawm na, es tuaj nug txoj kev cai qub no, kuv nug koj tias nws yuav nug dab tsi? Koj hais tias, koj cov lus no mas koj tsis paub xaus, koj tias es nug es tsam me ntsis tom qab thiaj zoo qhia tej xeeb leej xeeb ntxwv. Tsis cas pes koj yuav qhia koj tej xeeb leej xeeb ntxwv os. Tsis cas pes kuv yuav qhia kuv tej xeeb leej xeeb ntxwv os. Yim Leej, koj yuav qhia koj xeeb leej xeeb ntxwv, koj mus kev cai tshiab ntawm koj mus qhia koj txoj kev cai tshiab xwb os. Kuv yuav qhia kuv xeeb leej xeeb ntxwv, kuv yog txoj kev cai qub, kuv tsis qhia nej txoj kev cai tshiab rau kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv ib zaug na. Kuv tsuas qhia kuv cov kev cai qub rau kuv xeeb leej xeeb ntxwv xwb na. Tsis phim npab kuv yuav mus thab koj cov uas kev cai tshiab na. Es koj puas xav qhov no? Es koj yuav los mus, tsam no koj yuav los daws Vam Txawj Xyooj lub txim, koj yuav los daws Vam Txawj Xyooj lub thuv, koj yuav los ev Vam Txawj Xyooj lub nra, es koj yuav los txo nim no cov kev cai qub, koj yuav los tsa Vam Txawj Xyooj tw ntxiab na. Lub huam thi ntawd kuv yeej hais rau Vam Txawj Xyooj lawm, tias Vam Txawj Xyooj tsis tig pob ntseg mloog xwb na. Koj tsis mloog tas kuv cov uas nim no kas xev kuv hais rau Vam Txawj Xyooj na. Kuv yeej hais lo lus rau Vam Txawj Xyooj los yog kuv hais rau ntiaj tog qaum pes, kuv tsis hais twb ntsees rau tus Vam Txawj Xyooj dev, tus Vam Txawj Xyooj tsis tsim txiaj ntawd os. Kuv hais kuv tsuas hais rau ntiaj teb hais tias peb txoj kab lis kev cai peb coj no tsis yog peb yuav hais li Vam Txawj Xyooj hais, peb yuav coj mus teev ib qho rau qhov no, qhov ob, qhov peb, qhov plaub qhov no na. Peb txoj kab lis kev cai peb muaj teev rau vaj hauv tsev tiag. Tiam sis hu ua lwm yam dab los yog lwm tus dab, dab niam dab txiv, peb tsuas teev rau peb lub siab lub ntsws, peb lub paj hlwb tseg, tuav pov hwm peb xwb. Tseem ceeb tus peb yuav teev zov rau vaj peb tsev, tseem ceeb yog peb tus dab neeb, yog los thawj, tiam sis mas tus no mas los thawj leej twg mas leej twg tau teev os, ho tsis thawj mas tsis teev os. Tus dab neeb no peb thiaj los teev muaj chaw nyob. Qhov thib ob yog tus xwm kab. Tus xwm kab ntawd peb tsis lam muab teev rau qab txag qab txeem, hu ua Hmoob dab tsi twb xij. Leej twg muaj txiv tsev muaj tus xwm kab lawm, peb yuav muab tus xwm kab no coj los dai rau pem hauv plag. Nws qhov chaw nyob yog nyob pem hauv plag na. Mus rau ntawd tsuas yog tshuav ntawm tus dab roog na. Tus dab roog no peb thiaj muab teev rau hauv vaj hauv tsev, vim qhov tos peb tsis teev rau pem uas niam no hauv plag. Tus dab roog no yog poj niam tus na. Tiam sis tej laus hais tias poj niam tsis txawj ua ces poj niam yuav kom txiv neej ua, ces thaum no txiv neej thiaj koom tau poj niam nrog noj tus uas niam no npua dab roog ntawd. Txiv neej tus yog tus npua tais, thaum no txiv neej tus yog txiv neej ua, ces txiv neej ua lub tsev twg ces poj niam me nyuam tau mus pw hauv tej kwv tej tij. Hmo ntawd tsis pub cov poj niam pw hauv lub tsev hauv. Cov lus no kuv yeej los tham tiag, tiam sis mas yog kuv tham ntau ces nej yuav muab, Vam Txawj Xyooj yuav muab ntxeev cov lus no mus li ub li no hais tias ua li no yog koj hais li ko ne, yog tus uas niam no dab tais no, es ho ua li cas rau poj niam, es nej ho tsis pub poj niam pw ua tsev? Ua no yog tus uas dab roog no ne, yog poj niam ua li cas nej tsis cia poj niam teev? Thaum ntawd ces haj yam yuav cuam tshuam ntau loj tuaj mus yim leej no. Kuv yeej kas tau kuv lub siab lawm, Vam Txawj Xyooj nrhiav tej no nrig cwj nrhiav dab dig xwb na. Ces kuv thiaj tsuas hais tias me dab vaj dab tsev ces koj teev rau koj lub siab lub ntsws, koj teev rau koj lub laj tswv yim. Es kuv tsis qhia npaum no xwb las, kuv qhia cas rau koj, rau Vam Txawj Xyooj. Yog kuv qhia tias lub noob dib no, nws cog tau tsob dib no, tsob dib no txi txiv luaj li no qab li no, kuv teev lub noob taub no, lub noob taub no cog tsob taub no, tsob taub no txi tau lub txiv luaj no qab li no. Kuv hais no ces Vam Txawj Xyooj yuav hais tias ua li no koj lub taub no koj txhais tau li cas, koj ho yuav tias qab li no, lub dib no yuav qab li cas? Es lub dib no yuav muaj noob los lub dib tsis muaj noob? Cov lus neeg tuaj thab plaub es neeg tuaj nrig cwj nrhiav dab dig. Koj xav hais tias kuv tus laus no kuv xuas tsis tau nej cov tswv yim no los? Qhov thib ib no, nej tuaj ua kom nej YouTube nce, nej tuaj ua khwv nyiaj rau nej xwb. Ces raws li kuv xav no yog niam txiv kwv tij neej tsa laj mej pej xeem, peb cov nyob Fab Kis teb na, nyob rau Amelikas teb na, nyob rau Australia, Canada, Fab Kis teb, peb tsum kiag tu ncua kiag, peb txhob thab xyuas lawv cov uas, cov AI no, cov niag uas niam no duab no na, cov duab AI no na, peb txhob thab lawv xwb ces tom ntej lawv plhws tes tiag. Lawv cov niam no YouTube lawv muab rho tawm tas li tiag. Yog cia rau Hmoob Nplog Hmoob Thaib, cia rau Hmoob Nyab Laj, Suav thiab Thaib mas tseem muaj nqis me ntsis na. Nplog thiab Thaib thiab Nyab Laj Khab Mes mus rau cov no ces lawv plaub tsib tug neeg twb tsis npaum ib tug Hmoob uas Fab Kis los puas yog ib tug neeg Fab Kis na, es lawv ua yuav tau nyiaj dab tsi na? Tsam no lawv o xais Hmoob Amelikas, Hmoob Fab Kis, Hmoob txawv teb chaws xwb. Yog sawv daws yuav siab, sawv daws txiav tu nrho, sawv daws txhob thab lawm. Lawv lub YouTube puas mus tau mas? Lawv puas muaj zog tuaj tham mas? Ces lawv tsis muaj zog tuaj tham xwb. Ces yog peb cov niam cov txiv los yog peb uas nim no npoj lag me tub yau tus hlob dhau tus yau tus laus dhau tus hluas poj niam txiv neej, ua li hnub no muaj teeb meem npaum no lawm yog peb txiav txim siab peb txhob mloog lawm na, peb txhob mus thab lawv lawm, cia lawv ua lawv. Tsis kaim lawv ua ib xyoos xwb cov no tuag tag tsi os, lawv tsis ua na. Lawv ua tsis tau nyiaj tsis tau txiaj na. Mas sob lus no kuv hais rau ntawm Yim Leej cov lus Yim Leej hais ntawd na, no tsis yog qhov tseeb tshaj plaws. Yog Yim Leej los yog leej twg na, nej cov uas hnav duab uas de AI ntawd na, Vam Txawj Xyooj mus hais ntau dhau lawm. Yog Vam Txawj Xyooj hais ntau, Vam Txawj Xyooj tsis tob thuam los Vam Txawj Xyooj muab lawv tej kab li kev cai no coj mus nug dig tag npaum no, nug qhov paum dhau qhov ntsis, nug pem toj dhau nram hav, nug tus hlob dhau tus yau ntawm lawv cov kab kev cai. Vam Txawj Xyooj ua tsis yog lawm. Yus twb mus yus kev cai tshiab lawm. Kuv yog ib tug paub tab hauv cov kev cai tshiab. Kuv mloog Vam Txawj Xyooj cov lus no Vam Txawj Xyooj tsis yog yuav mus nug dab tsi lawm. Vam Txawj Xyooj yuav mus thab plaub thab ntug lawm xwb. Ua rau lawv cov kev cai qub ntawd lawv ntsawv siab lawv chim xwb. Koj tawm tuaj txog, koj yuav tuaj, nim no twb tsis yog koj yuav muab hais nruab huab nruab cua rau Vam Txawj Xyooj na. Koj hu xov tooj rau Vam Txawj Xyooj los koj nrog Vam Txawj Xyooj tham, nrog txog phob Vam Txawj Xyooj neb ob tug hais tias Vam Txawj Xyooj, kuv mloog koj cov lus no koj tham tau muaj ib xyoos no lawm. Yog peb txoj kev ntseeg los yog koj thiab kuv peb tham, sib nug peb txoj kev coj noj coj ua ces qhov no yog na, koj tham tau yeej ntau haj yam yeej zoo. Tiam sis sab lus no peb twb mus kev cai tshiab tag lawm. Peb twb muab txoj kev cai qub ntawd nrauj pov tseg tag pes tsawg niaj pes tsawg xyoo. Hnub no peb los coj kev cai tshiab lawm, puas tsim nyog koj mus tham txoj kev cai no? Yog koj mus ua no ces npaum li koj yuav mus tsoo tshuaj los ntse xwb los puas yog? Koj tsoo tshuaj lub pas dej ntawd ces ntse tuag tas, ntse mob siab tuag tag tus, tag tus neeg tuag tag tus, es koj yuav mus tua lawv xwb los puas yog? Koj tsum na, koj muaj caij koj muaj nyoog, koj puab tsaig muaj zog. Peb txoj kev cai tshiab, kab tuaj kev tos ntsus li rhawv tom ntej, kav tsij los qhuab qhia rau peb laj mej pej xeem, rau peb cov coj kev cai tshiab, kom peb huaj vam mus tom ntej xwb. Qhov no koj hais los yuav hais tau plaub, koj hais los hais tau ntug, koj yuav hais tau xaiv tau lus xwb. Yog koj yog tus neeg zoo na, koj tuaj txog koj tuaj cheem Vam Txawj Xyooj nrog koom support Vam Txawj Xyooj neb xwb na, es Vam Txawj Xyooj yuav tsum los Vam Txawj Xyooj cia tsum twj ywm xwb na. Koj tsis tuaj xyav teb xyav chaw saum huab saum cua qw hais tias Vam Txawj Xyooj cov lus no yog tag huv tib si ib puas tsav yam. Cov lus kuv hais koj hais tias Vam Txawj Xyooj neb koom noj ib lub lauj kaub mov, los yog Vam Txawj Xyooj neb nqaj kab ntaus nrov ib lub suab, ua cas koj tuaj txog cas muaj lus dab tsi koj tsis hais, koj tseem tuaj txhawb Vam Txawj Xyooj, tuaj Vam Txawj Xyooj tog kom Vam Txawj Xyooj muaj zog. Ntshai yog koj nrog Vam Txawj Xyooj poj niam ntub, Vam Txawj Xyooj nrog koj poj niam pw, es nej pw koom txaj koom chaw nyob los yog ua cas? Koj thiaj mag lo lus kuv hais koj no tiag. Ces kuv hais lo lus no koj yuav txhaum koj kiag thiab lauj, koj yuav foob kuv thiab lauj. Tsis tas li lauj, koj tseem tuaj duab ais tuaj thiab lauj. Ces koj twb tsis tuaj koj tus nim no uas lub ntsej lub muag koj niam koj txiv yug koj, koj me tes me taw me nqaij me cev ntawd lauj, koj tseem tuaj ua duab ais tuaj thiab lauj. Es kuv los hais koj hais tias koj tsis yog nyob teb chaws Amelikas no na, koj yuav tsum yog nyob teb chaws Nyab Laj los yog teb chaws qhov twg, vim koj siv Nyab Laj txoj cai, vim koj siv Hmoob Nyab Laj txoj cai na. Hmoob Nyab Laj txoj cai mas kuv tsuas hais nej cov siv xwb os. Nej cov tsis siv kuv tsis hais nej os, nej txhob chim rau kuv lo lus no os. Kuv tsuas hais cov siv duab AI tuaj tshub mus tsim txom cov kev cai qub xwb os. Yog nej tus twg tsis tau ua tsis raug nej na. Cov me nyuam hluas uas qhov muag nyuam qhuav pom kev na, es nyuam qhuav paub hais tias peb yog neeg Vajtswv xwb na, Cov ntawd tuaj tawm tsam tag huv tib si na. Es yog nej cov Hmoob Nyab Laj no yog Hmoob phem los Hmoob zoo no mas? Kuv tsis hais cov kev cai qub os, thiab kuv tsis hais cov zoo na, kuv tsuas hais cov phem xwb na. Kuv ceeb toom rau nej os, kuv hais txij cov tuaj tawm tsam txoj kev cai qub xwb os. Cov phem los tsuas cov ntawd, Hmoob Nyab Laj los cov ntawd xwb os, Hmoob Nplog los cov neeg phem xwb os. Ces yeej tias koj yog cov Hmoob Nyab Laj no na puas yog? Tus twg tshwm sim los yog ua li ntawd ne. Tsav Npis Thoj tshwm sim los Tsav Npis Thoj yog tus ntawd. Koj tshwm tuaj los koj yog tus ntawd. Nej cov coob coob tuaj muaj ib co peb tsis paub npe thiab lauj puas yog? Vim yog ua duab AI tag nrho na. Ces yog li ces cov lus no thiaj tham los mus rau li no tiag. Mas sob lus no koj yuav kom sawv daws qhia Vam Txawj Xyooj. Kuv nug koj hais tias Vam Txawj Xyooj tseem kawm txoj kev cai qub ntawd los ua dab tsi ne? Peb cov peb coj kev cai qub no, peb yeej tsis thab tsis ntws nej cov kev cai tshiab. Nej yuav mus kav tsij mus, txog hnub peb ho, nim no plam tes nplua taw, peb ho los los peb los thov nej, peb los tsa tes rau nej. Nej saib siab los peb mus siab, nej saib qis los peb mus qis, peb mam li xyaum mus. Ho lub yim ceeb sij hawm no peb tseem tuav peb txoj kab li kev cai qub pom tseg yuav ua cia, peb yeej pom tsis tau ib tug dab nyob qhov twg na. Nim no uas yim leej na, peb nrog niam nrog txiv tham tsis tau txuam tsis tau na, peb nrog peb tej dab vaj dab tsev tham tsis tau txuam tsis tau na. Es peb yuav cas paub qhia rau Vam Txawj Xyooj na? Xeev Xwm tej laus coj puag thaum lub ntuj tsim teb raug, tsim tau peb haiv neeg Hmoob yog tus neeg Hmoob no na, lawv yeej coj lawv puag thaum ntawd los lawm. Puag lub caij ntawd twb tsis tau muaj Vajtswv, tsis tau muaj Yexus na. Yexus tseem puag tom qab no lauj puas yog? Es peb coj los txog hnub tav li no na, peb tsis muaj tej laus, peb Hmoob peb tsis muaj ib lub tsev kawm, peb tsis muaj ib qho tsev kawm. Yog koj yuav yog tus coj dab coj qhua li cov lus puag ta kuv hais koj es koj muab kuv hais tias kuv niam yog ib tug kev txwj laus neeg, kuv niam yog ib tug coj ib pab ib pawg coj kwv coj tij, ua cas kuv hais lus li kuv no? Kuv hais me tiam sis mas koj muab nthuav coj mus ntau ntau os. Kuv tsuas hais koj tias kuv yog ib tug txawm zoo thiab phem los tos kuv ho tuaj hais no na. Cov dab cov qhua no Vam Txawj Xyooj txawm nug li cas los peb yuav qhia tau Vam Txawj Xyooj li cas? Vim tej laus coj peb tsis muaj ib lub tsev kawm ntawv, peb tsis muaj ib qho dab tsi, tiam sis yog koj yog ib tug muaj tab peev xwm, tej laus ploj lawm koj yuav tsuj tej laus roj tej tshais tej laus neev, koj yuav tau mus thoj mus kawm ntawm tej laus. Peb tsuas mus kawm hauv vaj hauv tsev coj los ces nyob hauv peb lub siab xwb na. Npoj lag me tub yau leej twg ho xav paub los leej twg thoj ces peb qhia leej twg xwb na. Es peb tsis zoo cov mus kev cai tshiab, peb niam muaj kev mus kawm li no, tej laus ib coj ib txhiab ib txhis los mus li no. Nej cov Hmoob Nyab Laj uas tsam no nej mus ntseeg ntseeg tshawj los nej yeej los qhov no los na, los tib taug tib txoj kev no los na. Nej yeej kaim Vaj Paub lawm na, Vam Txawj Xyooj kaim Vaj Paub, koj tus yim leej ko koj kaim Vaj Paub lawm na. Tiam sis nej xav tuaj ua Nplog hais na, nej yog neeg xauv leb npas luam, nej yog neeg xav nrig cwj tuaj nrhiav nab dig. Tseem ceeb kom nej tau nyiaj YouTube xwb na, cov lus no na. Mas kuv hais li no rau koj, kuv cov lus no koj xav tias koj yuav teb los tsis kuj yim ntawm koj, kuv yog, koj tsis teb los tsis kuj yim ntawm koj. Tiam sis lo lus tseeb no kuv hais rau koj hais tias kom koj nco ntsoov hais tias sob lus ntawm koj ces koj tham tau tsis muaj paus muaj ntsis na puas yog? Ces koj rov qab los keb tua rau Vam Txawj Xyooj, es lo lus rov qab los txhawb Vam Txawj Xyooj xwb na. Qhov koj hais tias tsam me ntsis lwm hnub tej me tub me nyuam ho yuav paub, qhia tej me tub me nyuam. Tsis muaj li os. Koj mus kev cai tshiab lawm ces tag koj lub neej los kev cai tshiab li os. Koj rov qab los koj kuj mam los kawm. Es koj yuav kom peb nug Vam Txawj Xyooj nug qib ib mus rau qib 10, ces nug ne ces nug tag nrho peb cov dab vaj dab tsev hauv na. Es peb cov dab vaj dab tsev ces teev ces teev, peb tsuas teev npaum li cov uas nim no kuv hais rau koj xwb tiag. Yog dab neeb los thawj ces thawj qhov thib ib ces thawj tus dab neeb, thib ob ces tus xwm kab, yog thib peb ces tus npua dab roog, thib plaub ces tus uas nim no npua tais. Tiam sis tus npua tais mas peb tsis teev os, peb tsuas ua xwb os. Ho cov teev ces tsuas teev npaum no nyob hauv vaj hauv tsev xwb las. Yog peb ua neeb tsa thaj ces peb tsuas teev daim txhiaj meej nrog, daim txhiaj meej nws chaw nyob nyob ntawm qhov rooj tag thiab qhov rooj txuas los ntawd xwb las. Ho yog tus no nws tsis tau muaj neeb kho tsev los nws tsis teev daim txhiaj meej los yeej tau tas tib si li. Es kuv tsuas qhia npaum no rau nej, rau uas Vam Txawj Xyooj xwb, tseem tsis txaus Vam Txawj Xyooj los ua cas? Es koj kom kuv qhia, ces yog kuv yuav qhia ua noob taub noob dib sib xyaw pes daws ces Vam Txawj Xyooj muab kuv lov ua lwj ua liam ntag. Vam Txawj Xyooj yog tus neeg zoo no, mas cov lus no kuv tham rau koj, kuv tsis tham lus ntxiv rau koj na, kuv tsuas tham npaum no rau koj lawm xwb. Niaj hnub no kuv hais rau koj tus yim leej ko, yog koj tsis txaus siab los koj mus rau ib tug laus na, koj mus kom tus laus ntawd qhia kab li kev cai rau koj, koj niag mus tshawj os. Tus laus ntawd tsis xyuas koj mas daj ne. Tiam sis cov no koj tuaj nrig cwj nrhiav dab dig xwb, koj tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug xwb. Koj tuaj mas kom lawv hais zoo zoo rau koj xwb os, lawv txhob hais phem rau koj li na. Koj puas paub? Cov lus Vam Txawj Xyooj hais tias tim Vam Txawj Xyooj cov dab niam dab txiv dab vaj dab tsev ntawd, Vam Txawj Xyooj cov kwv cov tij Vam Txawj Xyooj tsev neeg thiaj tuag lawm tsib rau leej no na. Es kuv thiaj hais tias qhov ntawd nej txhob tim, txhob hais rau cov dab vaj dab tsev, tsis yog dab vaj dab tsev na, yog sab nraud na. Nej mus nqa tau luag nyiaj mus nyiag luag nyiaj luag txiaj na, tsis yog nyiag khoom saum yaj no, nyiag khoom yeeb ceeb no. Nej mus pom luag tej nyiaj nyob ntawm tej ces nej tsis paub ces nej tsis saib tsis xyuas ces muab nqa luag cov nyiaj coj los siv na. Kuv tsev neeg twb muaj ob yig zoo li no kuv twb pom lawm. Luag lwm pab lwm pawg los yeej muaj muaj lawm os, tiam sis yog luag pab luag pawg lawm os. Ces Vam Txawj Xyooj yog qhov no, Vam Txawj Xyooj hais no, kuv hais no rau Vam Txawj Xyooj koj tias cov lus no yog kuv lam hais. Koj seb kuv hnov uas nim no ua tham txheej xwm na puas yog? Yeej los hais ib yam nkaus li kuv hais no ne. Cov dab no yeej yog mus muab tau nruab zoov nruab tsuag los, kuv hais no mas kuv twb tsis hais, kuv twb ntshai tsam siab Vam Txawj Xyooj los yog siab koj na yim leej na. Kuv twb tsis hais qhov tias Vam Txawj Xyooj lawv tsev neeg no nkhaus lawv phem na, es lawv muaj npam muaj vees los mus na. Kuv twb tsis hais lo lus no na. Kuv tsuas no tias yog nej cov kwv tij no yuav tsum tsis yog ib tug los ib tug, tsis yog koj los yog koj niam koj txiv, tsis yog koj niam koj txiv los yog koj pog koj yawg nkawd. Cov lus no kuv twb hais dav dav npaum no na. Koj seb tham txheej xwm yeej hais raws nraim kuv hais no thiab ne. Mas kuv tsuas tham li no rau koj xwb nawb mog uas nim no yim leej. Kuv hais rau koj, sob lus no yog yuav muab tham, koj muab coj nqaim dhau lawm. Yog coj nqaim li koj lawm, koj tau zoo nyob koj nyob koj twj ywm, cov lus no peb tham ntev ntev los lawm na. Tsis yog kuv tus ntsuab rwg no kuv tsis tuaj nrog nim no Vam Txawj Xyooj no sib tham. Kuv twb hais rau koj hais tias cov xub xub thawj lus xub thawj na, kuv nrog Vam Txawj Xyooj tham ces kuv muab Vam Txawj Xyooj tham ces Vam Txawj Xyooj twb tsis tuav kuv npe thiab os. Vam Txawj Xyooj tias cov neeg laus nyob teb chaws Amelikas no ces yog kuv ntag os. Ua cas nej tuaj mus txog Amelikas tham mas tham hais txog txoj kev ua tsov ua rog rau teb chaws Nplog na. Es ua no, nim no uas yus xej twb pab nej npaum li cas tuaj txog teb chaws Amelikas no, ua cas tuaj txog teb chaws Amelikas no ua cas nej ho tsis nrog lawv mus kev cai tshiab? Es nej noj lawv cov mov lawm npaum li cas? Nej noj lawv, nim no lawv pab lawm nej npaum li cas? Vam Txawj Xyooj muab cov lus no coj los hais rau kuv ces kuv thiaj Vam Txawj Xyooj tias Vam Txawj Xyooj, Yog koj yuav tham dab tsi ces koj tham dab tsi xwb, tej no koj txhob tham kam moos na. Tej no yog kam moos na. Peb tham no peb tsuas tham ntuj qub qab teb chaws peb ua tsov ua rog, Amelikas muab peb thauj tuaj teb chaws no xwb na. Peb tsis tham txog qhov ntawm koj. Ces Vam Txooj Xyooj paub, Vam Txooj Xyooj plab mob, Vam Txooj Xyooj cai ntsiag to, Vam Txooj Xyooj tsis tauj kuv li lawm os. Ces thiab mas kuv yeej tsis hais heev rau Vam Txooj Xyooj os. Cov lus no yog kuv hais rau koj na, yog kuv muab mloog, yog koj txhob tuaj tsa Vam Txooj Xyooj cai, koj tuaj siv cov lus kuv hais ntawd na, rau Vam Txooj Xyooj hais tias Vam Txooj Xyooj, kuv saib nej muab sib tham ntev dhau lawm, peb taug peb ib txoj kev lawm, peb txhob mus taug lawv txoj lawm. Peb taug lawv txoj ces peb tsis pab lawv tho ces thaum ntawd ces mob lawv siab na, ces lawv yuav tuaj cem peb tuaj cem koj. Peb muaj peb kev taug los, koj muaj lub laj lim tswv yim zoo yeej meem los mus qhuab qhia koj pab koj pawg. Koj tuaj hais lo lus no koj yeej tsis hnov cov lus kuv hais rau koj no tiag. Tiam sis koj tsis hais lo no ne, koj tuaj hais lo tias koj tuaj mloog tau ib xyoos nkaus li no lawm, Vam Txooj Xyooj cov lus mas yog tag huv tib si lawm. Es yog tag huv tib si no, kuv nug tib los tseeb tseeb rau koj hais tias Vam Txooj Xyooj tuaj tsev tuaj nug ua dab tsi na? Xeeb leej xeeb ntxwv los Vam Txooj Xyooj coj Vam Txooj Xyooj ib txog lawm os. Xeeb leej xeeb ntxwv los cov coj kev cai qub nws coj nws ib txog lawm os. Es Vam Txooj Xyooj yuav taug ob txoj kev los, los yog ua cas na? Kuv nug koj qhov no na. Mas sob lus no kuv tsuas hais npaum no xwb, kuv tsis hais ntau lawm. Hais ntau los yuav mob siab, kuv hais rau koj. Cov lus ces wb tham li no, yog koj hais tias koj nrauj tsis nco tseg tsis qaug, kuv cov lus no tseem tshuav qhab qhov koj yuav teb kuv los koj yeej meem teb tuaj. Kuv tsis txwv koj na. Qhov tsis zoo teb ces kuv tsis teb koj na. Muaj qhov tshiab kuv hais qhov tshiab lawm xwb. Ho cov qub lus no ces kuv tsis teb koj lawm os. Yog koj ntuj ntsiag tiaj teb ntsiag moo to. Ho yog koj xav hais tias koj tseem xav nrog kuv tham mus tom ntej koj hais tuaj los, qhov tsim nyog hais kuv rov qab los teb koj na. Tiam sis qhov tsis tsim nyog hais li cov lus kuv hais qub no xwb ces kuv tsis teb koj lawm. Muaj qhov tshiab Vam Txawj Xyooj los xij kuv mam nrog Vam Txawj Xyooj tham. Muaj qhov tshiab koj hais qhov tshiab los kuv mam nrog koj tham tom ntej. Es lus kawg ces kuv tsuas tham li no rau koj xwb. Teb cov lus nag hmo koj teb kuv xwb nawb mog. Es ua tsaug, peb ua neeg nyob, peb ua tib zoo xav peb mam tham cov lus. Qhov tseeb kom koj xav lo lus kawg no kuv xav tias koj twb yog ib tug neeg to taub, kom koj xav hais tias no txoj kev cai tshiab kev cai qub no yog zoo li cas. Nej mus nej taug nej kab, peb taug peb kev. Peb yog niam yog txiv, peb yog phooj yog ywg, peb yog tub yog kiv, yog npoj yog kwv luag. Peb noj tsis kawg qub haus tsis kawg ntsis. Peb yog neej yog tsav, peb yog txheeb yog ze. Qhib rooj ces peb yog ib zog, qos rooj peb yog ib yig. Peb lub xeem tsuas xeem Xoob xeem Kos xwb. Yog txawj xav tsis tsim nyog muab tej lus no coj los tham ua kev nrov tag nrho ntiaj teb no, Hmoob ces nrov tag nrho rau xub no, rau Vam Txawj Xyooj lub qhov ncauj. Tsim nyog nej cov tuaj tshiab tom ntej no, nej tus twg muaj laj lim plab plaws kuv faj ib los, es yuav tuaj txhwj tuaj hais los kom tuaj cheem Vam Txawj Xyooj. Yog Vam Txawj Xyooj ntsiag Vam Txawj Xyooj lub suab lawm ces niam txiv kwv tij neej tsa ntawm cov coj kev cai qub no, nws yeej yuav tsum, nws yeej tsis tham ib sim neej. Tom ntej tom peg tom taug lawv yeej tsis tham ib sim neej. Es lus kawg no kuv vam thiab cia siab tias peb cov niam cov txiv, kuv cov lus no yuav tsis siab nej sawv daws. Kuv cov lus no yog ib co lus tseem ceeb hais tias nyias coj nyias kev cai lawm, puas tsim nyog Yim Leej thiab Vam Txawj Xyooj yuav tuaj siv cov lus no, yuav cia tso Vam Txawj Xyooj tuaj nug pauv kom kawg ntsis, tsis muaj ib sim neej li. Es nyob zoo sawv daws nawb mog, sib ntsib dua. Ntawm no kuv yog Ntsuab Rwg, kuv nyob rau Saint Paul, Minnesota hauv teb chaws Amelikas no. Es ua tsaug, sib ntsib dua.